wanita yang sedang mengendarai mobilnya untuk pergi bekerja, namun dia mendengar sesuatu yang aneh dari dalam mobil. Ia pun memelankan laju mobilnya, dan berusaha mendengarkan suara tersebut baik-baik. Suara itu terdengar seperti suara kucing mengeong. Namun dia tak bisa menemukan dari mana sumber suara itu. Ia pun akhirnya memberhentikan mobilnya di tepi jalan. Ternyata ada seekor kucing yang terlihat di ruang kecil antara grill depan dan mesin. Kucing yang terjebak di kap mobil itu tidak diketahui bagaimana bisa masuk, dan sudah berapa lama ia ada di sana. Wanita ini pun langsung menelepon 911 untuk meminta bantuan. Petugas pemadam kebakaran pun tiba dengan cepat, dan para petugas ini bekerja sama untuk menyelamatkan si kucing. Akhirnya, berkat kerjasama dan perjuangan para petugas pemadam kebakaran, kucing itu pun berhasil diselamatkan.